Andifake kwa video ngoku ndine-flu, I'm in bed, ndimbi. Andifake kwa video, andifundi kwa comments, andithini, andifuni kwa WhatsApp, andifuni ntoni. Yho, i-flu guys, i-flu indiphethe kakubi. Le qhiya yam ndiyithwele isinoba kanjani. Yho, iyandibulala i-flu guys. I'm not okay. I'm still in bed mna, ndonke ndibe in bed at this time. Nale medication yho, vale ziwindo, vala zintoni. Hayi guys, hayi. And ke ngoku ndimdinga nje nomntu ozondibrasha, like mhlawumbi ukhe ndibrasha apha emqolo, mhlawumbi le flu ingabhetele. You never know. Never know. Hello, molweni guys, molweni. Andinxibi, so ndihamba ngaze ke ngoku, ndihamba ngaze Jomotha ndinxibe. I'm okay guys, ninjani nina? Oh, hayi son, hayi zondibrasha soze son. Ya, nithi andinxibi ntoni? Andinxibi. And ke ngoku ndifuna, bekho nto ebendifuna uyithenga, but ke ngoku ufune ndinxibe ntoni? Mara you are online anyway, so funeka ndibe offline. Hello babe, hello sisi wekhekhe. Hayi, ndiyaqala uyiva ke luyithethayo apha kulo nyaka uba ndingusisi wekhekhe. It's new. Useduza, malone now, malone. Enkosi sana sam, right mamakhe. Molweni. Cela ulayite isibane. Andifuni, ndivale i-curtain, ndavala everything. Ndirayithi apha emnyameni. Ingxaki andinxibanga nonxiba. Khe ndathi bhanya kothi lanya phaa ibele elimileyo, so andifuni loo nto. Ndathi nje bhanya kothi lanya. Kanti uba ndithe akubonakali semnyameni. Akubonakali. Yabona wena Uncle Sam, ungumntu orayithi, ufuna i-account, ufuna into ezirayithi wena. Ungumntu orayithi, ichazwa yindlela okhuluma ngayo. Itheni indlela endikhuluma ngayo Sifiso? Itheni? Jili, ndiyakuthanda nam. Hello Leander. Uthi ri noba kuthe lanya. Hayi, ibele elimileyo lawunenzela intloko kaloku sana. Ibele elimileyo lenza intloko. Hlobo loba uvele uqonda uninzi into oyicingayo. Uncle Sam, ndiza kunika le account yam ke sana, yazi. Ndiza kunika le account. Guys, niyamva Uncle Sam ufuna undisendela imali. Ndizamnika le account nyhani ke sana. Ikhaya liseTsomo. Ndiyaphila, unjani Victor? Luyani ndikuqoma, okay. Awuqome mama, ngilala ngedwa, okay. Risoze kanti hayi ri. Khe ndalanyazelisa, okay guys, hayi ndiyahamba mna. Kutheni le nto ningalike iscreen kaloku sana? Ningagqobhi escreen, Why ningagqobhi escreen? Ndizawuphuma ke mna because anindingi. Ndizawuphuma. Umzulu ngumntu njena, andina-problem nomzulu. Sawubona ntombi yesizwe, lo Xolobe, okay, ndiwasembulo ke. Music bag zakubona njena sithandwa, ndizakubona.
nilibona njani ikhekhe? Ndinibonisa ikhekhe mna. Andifuna nifaka rip because andifuna uthepha iskrini kaloku sani. Iphela 10 minutes ndilapha kodwa nithi 8. So andifuna uthepha iskrini. If niyathepha ndifike 10 zandifaka. Kusebusuku kaloku mna iroom yam phaa back ndiyatixa ndizitixele. Ogqiba kwam ndavala ikhethini, ogqiba kwam ndavala yonke into. Andifuna ulayita isibane, andifuna ubonakala. Yebo. Ndifuna ubonakala. Anyway ndiyaphuma. Jongani ke guys. Ikho into endifuna unixelela yona but ngoku khanimeni bendithi rest kancinci sovuka phaa ngo-2. Then ngo-2 ndingena ku-live if ever ni-free. Then ikho into endifuna unixelela yona. Okay. Babhayini ke. Ikho into endifuna unixelela yona phaa ngo-2. Ndaphantsi lanyazelisa. Ndalanyazelisa. Ndalanyazelisa kanjani ngo? Babhayini uyabonana ngo-2 guys or past 2. Okhoyo ndifuna unixelela something. Bye.